Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ítara Rohingya Kiristan hoilé de ítara kúci óibo. Ítara Kiristane kobul no goríbo. Rohingya koum, Rohingya koumor namor mazé ziín niki duha der manúic, íinore Kiristane kobul no goríbo de mui cóloc dóri hoi farim, córot gorí hoi farim. Iín honó Kiristan óiyoré de asé ki na hoó, koumor hoit goddé no. Iín foicálla, uhudalla. Uhuda dibo hoilé ítara din huda beci asé, tar dinor uore de nai, no musolman no kafer. Yián golotor hotá. Onora ziyán hotá hoór, Rohingya Kiristan hoódde yián golotor. Rifurir mazé Kiristan óiye buli hodún giya goijjé de híin tarár cail. Rohingya koum hoódde íba Kiristane kobul no goríbo, kiyá tará kitabi. Tuáñra añáráttu ziín niki ham neillé, duha diya, zulum gorá ziín asé, iín hétarattú nái. Duha diya, zulum gorá ziín asé, híin tarattú nái. Tuáñrare zodi Kiristan banadde óile hítara Kiristan hóraf ói zaibo de tará hoi fare. Etolla tuáñrar Rohingyar namor mazé de asé ziín dalal tabbe ókkol asé, hítarare Kiristan no banaibo. Hítara duniyai saladde manúic Kiristan ókkole. Ítara kitabi. Iín Bormar duha cíkki de. Bormar duha. No musolman, no kafer ítara. Kiyá? Mogottú de honó dormo nái. Buddhist ziín Bud fuzari hínottú honó dormo nái. Honó kitabi no ítara. Te hétolla tuáñra híyan ekkán hotá hoódde yián de asé beci nafosón dahá zar. Tuáñra onora híyan no hoiyó ar hotá. Kiristan kobul no goríbo de. Añí cóloc dóri hoiyúm añí. Duniyair mazé musolman ódde na manúic. Duniyair mazé manúic musolman ói zargói, Kiristan musolman ói zargói, oinno oinno koum ókkol musolman ói zargói de na. Iín hodún ki? No musolman, no kafer. Bana sirif de asé, uhuda loi loiyóre koumoré zulum goijjé de. No musolman, no kafer. Iínore musolman baijje baijje bana foribó de. Iín foicá loi awaz der de, zedún awaz der de, iín foicá loi awaz der de. Iín onorattú buzá foribó. No musolman, no kafer. Iín Rohingya hoi no faribá iínore. Engori uhudalla kiyólla moror. Uda híyan besa kina goríyoré soilló de no niya bar muluk me buzá no zar. Ze uhudalla kiyá, ete uda wala óiba de. Tuáñra de yá besa kina goijjé de bar mulukor mazé Rohingyar nam dóri dóri. Hétolla corom lage de. Tuáñra kiyólla héen goror, feñ fuñ kiyólla goror, iín no goittó hoidde. Háir. Ehón añí onoráre foittín hoóir, manúic forók goró, honnúa hon zagar manúic, ki hone opozit hotá hoór, íba ki Rohingya koum, ki bar mulukor koum, ki Borma candal, ere bout kissú man nai né. Ziín Borma candal hodún nai Bangladecór mazé, Borma candal, Borma tó tái no fare, baade ere Gozza maiya giyé, Gozza maiya zai ere fuain óiye, ítar ham ki ar? Dahati gorón ar de suri gorón, bodmaci gorón ar baade honó hotá faida asé né? Aijja 10 bosór foijjonto onorá inottún, inor de asé ki nam hoó, forók gorí ore onoráttu zanon aiccé zodi koumolla, hókolla, raitolla zodi ham goródde óile. Ziíne koumor opozit hotá hoór, iín uggúa foijjonto Rohingyar bútore noó. Rohingya óile yó dalalor hándan, tabber hándan, fúkaçar hándan, fúkaça zonom diyé dé, ricwot hái zonom diyé dé, héndilla óit fare. Ar noóile koumor ultha kiyólla hoi faribó, koumor opozit kiyólla hoi faribó, yián báfa foribó. Sobse foila kolma uggúa, din ekkán, Kuran uggúa, héçe honó diyan nái. Te iíne hoi fiyá kiyólla farer, gorí kiyá farer? Te yián ma biyaram añáráttu dóra no forer. Híin ar noóile Borma candal ziín Bangladecór mazé nationality loiyé, e manúic iín ar hodún Bormar tabbe asé, híin ar noóile manúic iíne aziya Rohingya koumore rifujir bútore zulum gorédde, maredde, haçedde, iín gorí kiyá farer? Ín koum no de tolla, koumiyot bodoli, nationality bodoli, bar mulukor mazé zonom diyé, Bangladecót zonom diyé, tóile Ruáingar nam di, koumor nam di, toi fathir nam di, koumoré dhaháti gorédde. Híinore kiyólla tuáñra fathi hoór? RSO, RSO, RSO. Kiyór RSO? RSO foóila aiccíl aijja 45 bosór foijjonto tará Bangladecór mazé, Bangladecór sára diyé onoráre. Bangladecór añára honódin cékwa gorí no farim. Kiyamot bór. Kiyólla añáráre sára diyé de, añárar fathi Ruáingar zibá niki RSO aiccíl, híbare 25 bosór hítara sára diyé. Kiyólla diyé? Tuáñrar dec loibolla, hók loibolla né, tarár bútore yían dilor bútore. Toi tuáñrare héndilla facility diyóre, tuáñra koumoré biccó de adde dalali goijjó de baade, Bormar kolla bisi bisi háiyo de baade, eçé ar honó ekkán de cis fa no za. Ruáinga koum zedún niki alemoti, zalemoti, mastoroti, zedún bidecór mazé bagi bana foijjé, tuáñra RSO nam di diyóre, tará bidecór mazé de asé ki óiye de, bagi óiye de. Toi onorá táito zodi, onorá zodi tákita, Arkan Rohingya Salvation Army ttu eçé uçá foitto né? Sai, hoó sai. Tuáñra zodi nizor koum óita, tuáñra nizor koumoré zulum gorí faitta né? Toi tuáñra e honíkka no tónor baade, 2012 mazé genocide gorí baade, Arkan Rohingya Salvation Army ibá uiththé dé na. Ibá Allar jomaat. Allar hókum uiththé dé. Ruáingar bútore imandar ziín asé, híin beggún ekkattha óiyoré, ettefak óiyoré ibá uiththé dé jomaat. Ibáre tuáñra zodi Bangla RSO zibá niki boinno ehón, RSO ze den cógi ói. RSO re den cógi ói félaiye. Dhíkal diyóre duniyar mazé, dhíkal diyóre de asé, oinno oinno zagar mazé fana loiyó de no né. Tuáñra amottu aziya rifúzir mazé, 8 bosór foijjonto tuáñra rifúzire dhaháti gorí, suri gorí, bodmaci gorí, kotol gorí, zena gorí, edún bazi gorí baade amottu RSO nam dórodde yián córom sára hotá. Hé? Tuáñra de Bangla RSO, tuáñra Rohingya RSO no to. Hétolla Bangladecór hókumotoré onorá request goró, añára Bangladecór mazé honó hátiyar ola rifúzir mazé no sai, zodi héndilla foódde óile híinore kotol gorí félo. Ziyólot no diba, íin añárattú mari féla foribó sák gorí. Ar zedún niki hátiyar dóijje, uti uggúa fathi, iti uggúa fathi buli hoi, Rohingya koumoré bisibolla, bar mulukot mazé bisibolla, ziíne niki giya goijjó, onorá meherbani gorí hátiyar de asé, Arkan Rohingya Salvation Army joma di félo goi. Hattú hátiyar asé, hattú hátiyar nái, onorá les goró. Har fuaye de asé ducmoni gorér, opposite gorér, manúic íin de asé les goró. E honíkka basi no faribá. Tuáñra zodi hátiyar zoma no do óile, tuáñra zan loiyóre basi no faribá. Etolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, beggúnor hók asé, beggúnor hók. Tuáñra zodi fathi óita giya, aziya de asé ki nam hoó, beggúne de asé juçói ói, tuáñra Allaré razi goríbar niyote koumor hókolla zodi, tuáñra zodi fathi óita, koumoré zulum no goittá, no maittá, háitta, no háitta. Tuáñra kiyólla gorí faror, tuáñra Bangladecór manúic de etolla añára Rohingya koumoré zulum gorí faror de. Te tuáñra Rohingyar nam diyóre kiyólla héen goró? Héndilla channel ókkol ó asé. Borma Central ziín niki Bangladecór mazé national loiyé, foisá loiyóre besa kina gorédde. Íinoré onorá kéyal goríba. Te héçe sobse foila, Muhammod Corif Koddiya fua ibá de asé, e rifúzir fua óit fare. E fua ibáre de asé, onorá gom gorí kéyal goríba. Íte de asé besa kina gorédde. Ítarattú thiañ loiyóre tará awaz dedde eri. Ziín dalal ókkol asé, tabbi ókkol asé, ítara Rohingyar nam di, Rohingya channel hoódde yián hudá guccá giyé de. Fua ibá no Bormaiya, no Bangladeci. Furan rifuzi zodi ódde óile. Te hítarare loi onorá híinor hotá fúnile, onorá híinor asór óibo na, Allaye tuáñrare héçe de asé, honó hedayot no dibo. Tuáñra nizor koumor ham gorí no faribá. Etolla ziín channel ókkol kúllo, dalal tabber, iín onorá bon gorí félo. Tuáñrare honódin maf gorí diya no zaibo. Tuáñrar duara añárar koumor uore beci beci nuksan óiye. Allaye beggúnore hedayot douk, beggúnore de asé sóiyi hók loibolla, right loibolla. Rohingyar bútottún uggúa maiyafuaye fordalor uçí óile Canadattú hotá ze biyani ki hoiye. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala maiyafua tuáñre Allaye hedayet douk. Aró muúntu de asé, aró hecab loibolla buli aró mouza touza di aró cúndor gorí Ruáingarlla hotá hoódde óile héndilla forda loi aró uçíba buli aró acá ummid gorír, dua gorír. Ruáinga koumor maiyafuain zodi elómdar zodi ódde óile, onorá yó kolom loi aró mehénot goró. Onorá nogoittó hoiddé no. Ruáinga óile, Ruáinga no ói aró Ruáingare besibolla zodi soódde óile, tóile añára manúic inore bana gorí di. Tóile beggún laibó. Añárattú maiyafuain elómdar laibó. Bout kisimor ham ókkol asé. Zodi añára dec zodi, alhamdulillah, Arkan zodi añára lal ódde óile, beggún bana foribó. Toi entezar goró, ar dec zodi azad no ódde óile, añárar maiyafuain, Ruáinga maiyafuain ziín niki asé, híine elóm fori aró Mogor hédmot gorí no faribá, Mogor hókumotor ham gorí no faribá. Zodi ham goródde óile, onorá yó ódde borbad zaiba goi, ódde zenakur menakur zaiba goi. Kiyólla? Maiyafuain hoóde híin, salam alaikum. Maiyafuain hoóde híin, walaikum salam. Maiyafuain, alhamdulillah. Maiyafuain hoóde híin, uggúa fordawala maiyafuain. Allaye ziyán forda goittó hoiyé, yían zodi manódde óile beggúne ador goré, muhábbot goré. Zodi nogoródde óile muhábbot nogoré. Tóile onorá zodi Ruáingar hókumot, Ruáingar zodi facility ói zargói óile, onorá safety diyóre Ruáingattún de asé maiyafuaindór, Ruáingar maiyafuaindór hédmot goríbolla onoráttu ham gorá foribó. Te hétolla onoráre honó fonná no foittó hoiddé no, fonná foró. Ehón fonná foijjó de híin tuáñra sóiyi gorí fori no faró. Bout zená mubtola óiye. Toi tuáñra yá óile, forda gorí zodi tákodde óile, onorá elómdar. Onoráre dekíyore aró maiyafuain ki óibo? Sóiyi óibo de. Tuáñra zodi lenda solódde óile, aró maiyafuain lenda solibó. Toi fonná foijjó de híinor uore aró azab aibó. Te hétolla lenda no solibá, dinor uore táko, onorár loi aró Allaye hédmot loito mone hoódde óile, Allattú manúic hoódde óile, incáallah, onorá hókumotot zaiyóre ham gorí faribá. Ruáingar hókumotot zaiyóre ham gorí faribá. Onoráre hotá híin hoiddé, añára onoráre honó aziya honó ducmoni gorí gail didde no. Iín no ódde, torika no ódde, Islami torika loi zodi ódde óile, híyanor mazé añára híyanor mazé raiddi. Ítarare izzot gorí, ehteram gorí. Zodi din Islamor hélaf aijja añára dinor uore soli no fari, hé, din mozin añára de asé ki nam hoó koumore salai no fari, hé zagar mazé onorá zodi lenda lenda uçí uçí zodi onorá zodi ham goródde óile, maiyafuainde onoráre dekíyore aró lenda no óibo? Te hétolla iín añárattún muúmikká héyal gorá foribó de. Ekkán emarot tulor, emarot tulor de héçe 100 tala, 20 tala zodi tulódde óile, héçe lamattú zodi asé mazé zodi ebbe nisottún zodi 1 santi zodi forok ódde óile, ór zati zati 50 santi forok ói zaibi, théçe ói zaibi engori. Hétolla onoráre híyanolla buli aró awaz didde. Onorá din loi aró bútore fordar sáte táki aró kolom loi ham goró, onoráre no goittó hoiddé no. Mehénnot goró. Allah taala onorár mehénnotore kobul gorí louk. Onorár mehénnot iín lagibó, eddin lagibó. Fonná foijjó de híin, sóiyi gorí foijjó, no sóiyi gorí foijjó, oinno héyal foijjó, híin Allattú, Allaye zodi kobul goródde óile, onorá enón híin loi aró ham gorí faribá. Koumor maiyafuaindór hédmot gorí faribá. Toi yían na, elóm Allaye kiyólla diyé de, koumor hédmot goríbolla, koumore solibólla. Iín héyal gorá foribó onoráttu. Hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum. Ar rastar mazé onorá fúni aró bicí kúci lager, maiyafua hotá hoiyé de yían. Ar muúntu de asé aró hijab diyóre, átor mazé moza toza diyóre, India gorí aró hotá hoi faille aró bicí cúndor óibo. Uçómma tuçómma no lagai to lagai, er zodi zodde óile aró bicí cúndor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.